lagi di sini di channel Izan 321. Kali ini kita akan bermain bus simulator lagi, tapi kali ini kita bikin mabar ya. Kita narik dari Cirebon ke Yogyakarta. Mari kita mulai perjalanannya ya guys ya. Oke, kita mulai dulu. Mari kita mulai. Kita ini narik guys. BTW untuk penumpangnya di mana? Oh di sana ya. Oke sabar. Kita jalan dulu. Maaf lampunya agak oleng sedikit. Mana tadi? Sini ya. Kita dulu penumpang ya. Penumpang pertama 4 orang. BTW kita udah ganti bis ya. Mahal juga 300 ini. Tapi lumayan ini juga sih, marah juga. Nyesel belinya. Semua strobonya hilang. Mana mahal lagi beli strobonya. Aduh, parah sih. Kali ini kita nggak usah beli lagi deh. Tunggu bus yang terakhir, baru kita ini ya. Baru kita hias-hias lah ya, bagus-bagus. Sebagus mungkin. Maaf ya guys, kemarin aku nggak konten karena aku sibuk kemarin pergi jalan-jalan. Maaf ya, soalnya juga ada ayahku, jadi agak susah ya dari Singapura datang ke sini. Nah, kita nggak usah curhat ya, kita main aja ya. Oke, kita main, lampu sennya jangan lupa. Oke, penumpang udah naik, kita jalan lagi. Oke. Penumpangnya lagi nih, banyak juga penumpangnya. Ini lumayan ini kalau misalnya dari sini ke Yogyakarta. Berapa ya tadi? Antara 78.000 lah. Lumayan untuk nabung-nabung beli bus baru. Oke, kita jalan lagi ya. Duar. Nabrak maaf. Baru jalan. Kita depan dulu. Salah guys. Oke, kita jalan. Masih di kota Cirebon ya. Siapa yang di sini kampungnya di Cirebon? Oke, kita terus jalan. Yang mau juga bikin YouTube, kalau kalian nggak ada rekam layar, download aja X Recorder. Ini aku tahu gara-gara ada sahabatku di kampung, dia kasih tahu. Aku nanya kayak gini, kayak mana caranya bikin YouTube? Kata dia, kamu ada nggak rekam layar? Katanya di HP-mu. Aku bilang nggak ada. Udah download X Recorder lah, download aku. Kira bisa lah. Yang juga mau tinggal download X Recorder aja ya. Terus saja. Ada di Play Store tuh. Makanya lah. Soalnya daripada gabut kan setiap hari mau main apa kan? Nggak tahu. Share ya teman-teman ke kawan-kawan kalian supaya di subscribe. Oke, masih di Cirebon, nampaknya masih jauh. Ada bis. Jalan terus, lihat spion. Jalan terus sampai hijau. Hijau, semoga nggak ada iklan nih kalau misalnya loading map nih. Kalau misalnya ada, kalau nih. Semoga nggak ada ya. Bismillah, semoga nggak ada. Lah ada. Apa? Oke, sabar ya, lagi loading map. Loading mapnya lama sekali pribadi. Tolong ya di subscribe, di like. Oke, kita lanjut lagi. Dari mana ini? Maaf falling. Aku kalau bawa udah di Brebes. Oke, masih jauh kayaknya. Soalnya kita ke Yogyakarta ini, dari Cirebon ke Yogyakarta ini kita udah sampai di Brebes. Baru jam siang. Oke. Kita matikan dulu. Siapa yang ngerem? Banyak kali bus. Hitam.
Aduh, nyesel bos, beli ini lagi bos. Tinggal strobo kita nggak ada. Tolong lama ada. Padahal yang lama itu bagus cuman busnya nggak cocok untuk dihias-hias ini. Sebenarnya udah bagus, cuman model busnya ini jelek. Makanya aku ganti. Kirain kalau misalnya beli yang baru dapat lagi nih kita, ternyata enggak. Nyesel. Kalau tau kayak gitu nggak usah kan beli bis. Ada yang setuju nggak kalau misalnya kita mau beli bus baru dalam 10 hari 2 minggu, setuju nggak? Bilang ya kalau setuju nanti. Yang kawan-kawanku yang ini yang dekat, setuju nggak yang nonton? Kita beli bus baru satu bus yang bagus dalam 2 minggu. Mama kan mobil mama racing. Pokoknya kalau misalnya kalian ingin bus simulator, aku sarankan jangan pernah beli bis ini. Karena kalau misalnya kalian awal itu baru awal, jangan pernah beli ini. Mobilnya sering racing sendiri, sering belok sendiri. Jadi jangan. Ada kawanku yang namanya Yuno kemarin itu kan baru. Jadi dia itu HP-nya kan download. Dia dapetnya yang bis yang ini. Sekali dia main, pantas dia selalu nabrak. Ternyata sekali aku coba baru ini, dia racing terus. Makanya si Ayuna itu nabrak terus. Ada racing, tengok nih. Nah, terlalu racing. Tadilah pas pertama kali beli ini, gila. Ini lurus kayak gini, belok-belok kemana entah. Makanya jadi untuk yang awal baru main ini aku sarankan jangan pernah beli bus ini ya. Berbahaya untuk pemula. Aku saranin yang biru itu dulu, yang harga 100-an. Jangan beli yang ini. Pokoknya janganlah. Kalau kalian nggak mau nabrak-nabrak. Ini kan aku udah berpengalaman ya, jadinya oke. Baru di Brebes, masih jauh. Nah, kita teruskan ya. Capek ngomong udah, nanti ini kalian tengokin aja ya. Aku berhenti dulu ngomongnya, capek ngomong, oke? Nah, kalian tengok aja ya. Sabar, kita setel lagu dulu biar kalian gak bosan. Kita setel lagu dulu. Mana lagunya kemarin? Nah, ini DJ Remix ya guys ya. Ini kita bukannya ini ya, sponsori oleh Keju Joget nampaknya di sini. Biar kalian gak bosen gitu kan. Biar gak bosen, makanya karena aku nanti mau diem nih. Nggak mau guys. Oke. Selamat menengok. Ya. Guys, tadi ada paket makanya kita lanjut perjalanan kita ya. Nah, selamat menengok ya.
Oke guys, mungkin segini dulu ya videonya. Sampai berjumpa di lain hari ya guys. Ya, oke. Bye bye. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Bye bye.